Wel, os ydwchwn i'r ffigurau'r cyfrifiad o 2011, mae Cefn Gwlad yn edrych yn gymharol iach o ran y Gymraeg, ond allwn ni ddim eistedd nôl a disgwyl i hynny barhau. Mae amedd yn newid, ni gyd yn gwybod bod ffarmo newid o ddydd i ddydd, a mae'r heriau newid. Ffarmio newid yn bositif hefyd. Sector bwyd y diod yn datblygu, yn cryfhau sgiliau uchaf yn y byd, a rhan o hynny i fod yn ddwyieithog, yn gallu defnyddio'r Gymraeg wrth bod nhw'n gweithio, ond yn gweld cyfleoedd hefyd yn Cefn Gwlad. Mae'r sector bwyd y diod yn cryfhau yn rhyfeddol. Nid jyst cynhyrchwyr, mae eisiau bobl i farchnata, i werthu ac i wneud hynny'n rhyngwladol. Edrych ar byd amedd, edrych ar Cefn Gwlad fel y man datblygu newydd. Nid rhywbeth hen ffasiwn, ond y ffasiwn newydd. Felly, beth ydy'r cam i gydweithio fel o'ch chi'n sôn heddi? Wel, mae heddi yn eithriadol o bwysig oherwydd bod colegau addysg bellach a'r prifysgolion yn eistedd gyda'i gilydd ar faes y sioe, yn adnabod yr angen, yn adnabod y cyfle, yn adnabod y potensial ac yn dweud beth sy'n angen nawr yw strategaeth cynllunio sy'n ffit i bwrpas i Gymru. A dwi'n gwybod hwnna'n bwysig. Nid edrych sy'n fas o reidrwydd, edrych sy'n fas i gael syniadau, ond cynllunio yn fewnol, beth sy'n mynd i weithio i ni o ran y sector addysg yn pobl ifanc ni a'n cymunedau Cefn Gwlad ni.